एग्जाम पाइबे खा बहुत दिनों जॉइनिंग कलाइनाय 6 7 8 9 10 wow iko nai di ani alo khori nei mani tui saman kha tabuk tai bo borong no khori nei nei hello bayarok jotono no phung kaham tabuk hinke chung ongkhor laikha lama bo tini hinke 19 January kok borok denin salono ani exam tongo abong kha agotolao tamne exam hinke school librarian ni hinke tabo gari overbook khlaina nai tonglayo chini main road sapai laijagi ko korok maino hinke chung tabo overbook khlaike thangnai hinke ani exam center klaikha tulsiboti school hinke ani dolong ni tai baksa ni ke umakantor go klai bai khatu ani khata aro tai sabuni tulsiboti go klai abang saimaya hinke japunu thanglai gra na ke sini ani sudu sini mong hijago ani exam time hinke 12 tawo ge reporting time ke 11 tawo ke abono bisa let chong tong na ke tabu thanglai nai tong iko sini over sapai kha direct nuna khana direct dena kha 73 Thanglai sinai thangai tonglayo tinile satung go kahama ke tu sapai kha wa borok bangman hani ang phaipro body to jagli tabuk body gori no si kandoi mar hor se nai mu to pokta ta doshi domra phaimang bagi gori ar heda kandoi Selarang korin kan matang sini. Tai kiri dete. Boleh nasi. kolom situ saja tahu kolom paina hari yang nasi bisa Apa dah? ball pen no ball pen no Pulang lah sah. Orang sidi ba, aro thok. Kaham gerik de. Exam pa yang kami kan jatuh. Norok ni bayi bo exam na thangsa hingke tabu bo phainai hingke nasingjak bonono ang umsuk nasingi tongkha 11 o'clock ni sini nasingmani tabu maybe 2:30 haing khana hingke umsuk drama nasingka time to nai malia kaisa yago bag romjak hingke tekesa mobile pocket ta hain bagi saimalia hingke ani goribo norni bai no talang thanga time nai ne tangi hingke ke bini gorib poi kabsak kabani bagi ko ano rutubi phakai yang nasige lag sak tabo kain parot khanai बहुत दिनों जॉइनिंग कलाइनाय baik ke sagade mokol budak le
मानसिनाय होनदा exam पाइबाय खा exam हामतं हामयातं आं तो always no happy ani face always no no ga happy no nai angka question asuk bahadong liya hai panu ang preparation puri ni bagai asuk kaham ke rima liya question hingke to je pori jak rok hingke to kaham ke no khana angka apni ko kore Rika, borok to kaham ke no bai kha angka ang ke ta asuk preparation kaham puri ni bagai ani ke ta asuk puri malia hai panu ko kore je pori phai man no nai ke question rok ta asuk hadong liya hingke jongta buk thanglai sinai Mulai. Tona. Tahu semua abang mulai tahu kan? Jiran jauh kisah sambung tunggu. Hanya bagaimana babat dia. Aju kita tunggu. Mata tuh mau tunggu. Ini ke jiran jauh. Tunggu kisah sambung tunggu. Abo payu. Apa yang kasih mereka? Abo payu. Finally, jung jirania hatio sokpaikha hingke oro boni kisa samung tongma bagai jung mada bari tui khumulungo thanglia direct yang jirania tuisi thangsinai so haine bagini jung jirania ma phaimani hingke tabok sokpaikha o dogano oro hingke bo boni doganni manai nanai abong kha photo paper rok iko total 6ta nanai hingke nabai kha tabokhe jung dogmali hatio sokpaikha oro phai jung Jackson restaurant no haboi kisa dom birani half plate na laikha phungni simi ongkhol laimani mayu khuisoka hingke ba jona half plate na oina laikha hingke abono tabok chalai tongo obo chabai khe nogo thanglai sinai ke iko nai diango boni favorite fobo haini bagai no obo na laimani hingke tabok phaidi angbo chagra na iko hingke obo chabai direct nogo thangai nirok bai malai sinai So bayarok tabok hingke jung nogo sokpai kha hingke nogo sokpai mani loge no jung tamo paitu khandang no phunukna nai tongo obong kha plastic wire paitu bumani hingke obo tamni tu tonra kaham ken saimano bag sanamna ni bagi tu mani hingke thangnayo kaini bag sanamani bonrok gobang mano comment khailaika baini ni bag ramani no nai surungoi angbo same to same ke raboi man kha teibo ketal tubu di wawoi phunuk de hairok nei norok gobang mano comment khaiga hingke belai no tong thoka ani bag ramani no nai surungoi sinorok bo ani haike wawoi man kha hingke ba aboni se bara kotor koktei tamo tong belai no tong thoka so haini bagai no teibo khaba chawoi paiti phaika wire wanani bagai hingke abono norok nasing tongi tabuk bo color bai bo color no wajang no to saimaya ko tobo oroni bising no wajang nai hingke abono norok jayakari ani blog no nai tongdi Fungka hamja tono no tabokhe chung cha bai chanani bagai mock-up packet sa yogoi tongo pora packet sa romansi naidi bahaike per sabai phai chini popcorn ong thangka hingke obno cha bai chanai oro packet nui swnamjak hingke iko naidi jono kaisa chung asuk to charok nungjagya haipano tini kisa nungnani muchungo hinai sawongko ba abono nalaina kha hingke tabuk nunglaigrana jono kapsa hingke iko charo akorok nungbai paiui tabukhe phungai sri ani alo waisa purondong no kaimani phunukmani e abono tabuk kisa khorei nainai busuk jarati erkha hingke abo to asuk ergla kha khayo haipano busuk jarati ongkha kisa khorei nainai genrok nai tongdi khorei naimani ko kaisa mankha atkasa chokhak jagoi thangka hingke ang khote arab nangai muito pogoi thangka video khaijak liya hingke osok mankha nai kuchung basa hangjak belai tong thoka ang songni songtamsi phuijago teibo tongo olok phui sinai abo hingke tabukhe ani lubia dehinai na sobai dehinai ang lubia no kobangko hinjago norok tam hinai obno kisa comment khaisadi hingke obo bufang asuk toria bufang kara sakara sangkheno thayo ke abono khagoi tongo angke amta hai lubia kakrang na asuk thokjagya kufur ni kolok no hingke si thokjako go haipano amta haike bufang iko naidi basa wo haike thai tongma nokhe belaino naithototok khabo tongthogo ang chrai phroni simino mikhutong rok kainani belain jajago haipano jora miliani bagai kaimaya tamni hingke ang hostel logo tongo bara rogo tongoni bagai chrai simino nok rogo tongna asuk jora simanya hai hingke kaina musung phano makayata hingke tabokhe nokhong khao hene khawoi teibose kainani musung thangsiwo haini bagai no noragani blogo hingke kobangkok ang
mikhutung kaimani khagmani amte hairokno nugui mankha hingke tabuk ang o lubia kai khagui tongmani obo ang ani barao no kaiui khagui tongo jong bara no tongo bara tongphano nok haike nuiko haike mikhutung rok khai tongkhata hingke abono ang cheraifrok kainani mujung phano jora rok maiyani bagui ma kaya ba tabuk khe iko hairok kai tongkhata ang belai kheno chajago hingke tobo tongthogo first kosto khai ulo amta haike result mankhe bethai makhake belai kheno khatongo 1 hour later. hingke tabuk khe mai tui chabai kisa rest khaiui awan chenani nai tongo o awan hingke thailikni oro ang tam mix khaika hingke guria mairung kisa mix khaijak moida kisa mix khaijak tei mairung kisa mix khaijak hingke tei thailik haike no mix khaiui seri tongo hingke thailikni awan hingke soft ongo thogo asok ragya temo bo motomo haini bagui ke kormo ongui phaika hingke ang awan serke asok thoko bangriya ulo hingke mangna thango haini bagui hingke kisa kom khaino sero obo khe boroni bilaijani phaiui chinaro bawi klang thangka total mak thamba mani bising masake tlang thangjak tei o mangnui rok hingke tongrokha kha khayo no tlang thanga nabuma ulo hingke abono phainai phemansi yang fan panjrao ekdum khor khaya no sogoromui tonglaio masa ko boni ungkolong ni hingke to bsaksi ragya ko badrop si borok hingke abono naithoto to khayong tongkha ano bo sogoromui tongo so tabuk khe horni maimi songsinai hingke tam songnai to iko norok nugui mankhana atai a hingke o a ni bumung tam hinnorok sabaila obono japani puthi hinui chungkhe hino japani puthi de hin japani ade hi iko hingke agerogo hingke to swnamui no rohoro haibano tini khe swnamui rohorliya aisino asta no ri rohorka hingke tabo abono swnamui ma songsinai niko ano bo ani loge dokan thanan sekang pai klangjak obo hingke dokmali hatini pailiya iko chini bara ganani si paisu hingke ba borok tei swnamui rohorliya ta hingke haini bagui tabuk ang no swnamui ma songsinai hingke iko swnambai kha tabuk khe sotui som fulbaiui te iko baja seri tongo so ani mui monan bakhak thang tongo hingke tini ni ani video asuk jara tini ongsinai tei follow gralia tini ni bagui kendra mai malayano ani next vlog o naising tongdi hingke ko bokhe abaja nargui rukha phontam joto mui butuyo rubailiya hingke abono narok sinai tini bagui asung sinai next vlog o bye bye.